Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуракансем. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Сирӗнпе Анастасия Сидорова. Республикӑри пӗлтерӗшлӗ хыпарсемпе халех паллаштарӑпӑр. Ирӗк паракан документ ҫукки, пӑшала кирлӗ пек йӑтса ҫӳременни, чӗр чуна капкӑнсемпе тытни. Чӑваш Енре сунарҫӑсене тӗрӗслеҫҫӗ. Хоккей курупки тӑваҫҫӗ, агролаборатори уҫнӑ, кӗнекесем туяннӑ. Республикӑра «Аслисем ачасене» акци вӗҫленчӗ. Ҫын хушнипе мар, чӗре ыйтнипе пулӑшаҫҫӗ. Шупашкарта ырлӑх форумӗ тата ҫамрӑксен стратеги сессийӗ иртрӗ. Раҫҫейре ҫӗршыв президентне хӑҫан суйлассине палӑртрӗҫ. Суйлав 2024 ҫулта пуш уйӑхӗн 17-мӗшӗнче иртмелле. Асӑннӑ куна Федераци Канашӗ палӑртнӑ. Парламентӑн Аслӑ палатинче ку ыйтупа сасӑлав ирттернӗ. Федераци Канашӗн председателӗ Валентина Матвиенко Раҫҫейре суйлав кампанийӗ пуҫланнине пӗлтерчӗ. Хальлӗхе Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин суйлава хутшӑннине палӑртман. Ҫӗнӗ котельнӑй ҫӗклесшӗн, хальхи йышши оборудованиллӗ вулавӑш йӗркелесшӗн, спорт залӗнче тӗплӗ юсав ирттересшӗн. Ҫак тата ытти ыйтупа республикӑра пурӑнакансем регион ертӳҫи Олег Николаев патне ҫитрӗҫ. Йышӑну кунӗнче пӑхса тухнӑ ыйтусем ҫинчен малалла тӗплӗнрех. Нумай енлӗ ӗҫлекен центрӑн ҫак пӳлӗмӗнче правительство пайташӗсем те, федераллӑ органсен ертӳҫисем те йышӑну кунӗсене йӗркелеҫҫӗ. Хальхинче вара республикӑра пурӑнакансен ҫивӗч ыйтӑвӗсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ тишкерет. Ҫак майпа Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнчен ҫитнӗ Светлана Яруткина та усӑ курма шухӑшланӑ. Халӑхра информаци тӗлӗшӗнчен вӑрттӑнлӑх пултӑр тесен ял библиотекисенче, паллах ӗнтӗ, Вӗсен пӗлтерӗшне ӳстерес енӗпе тӑрӑшмалла. Вот ҫавӑн пек ку лайӑх шухӑш тесе шутлатӑп эпӗ. 49 ҫул педагогика тытӑмӗнче ӗҫленӗ Светлана Вячеславовна Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнчи тӗп вулавӑша информаци тата техника тӗлӗшӗнчен ҫӗнетесшӗн. Эпир ҫак ҫӗнӗ шайри библиотекӑсене тума пуҫланӑ, эсир пӗлетӗр ӗнтӗ, ҫавӑнпа килнӗ пуль-ха эсир. Чӑваш Республикинче кӑҫал халь 18 штук, вӗсем 18 штук. Килес ҫул эпир вуннӑ, вот сахалтан та тепӗр вуннӑ тӑвасшӑн. Ҫитес ҫул республикӑри вулавӑшсене ҫӗнетме 60 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Хӑш тӑрӑхри библиотекӑсене лайӑхлатассине вара конкурс суйлавӗ палӑртӗ. Унта хутшӑнмалли йӗркесем ҫинчен регион ертӳҫи Хӗрлӗ Чутай муниципаллӑ округӗн администрацийӗн пуҫлӑхне ҫыру ҫитерме шантарчӗ. Шупашкарта пурӑнакан Иван Ярусов вара «Спартак» спорт шкулӗнчи дзюдо залне ҫӗнетесшӗн. Телее, Иванӑн ыйтӑвӗ тӗлӗшӗпе спорт министерстви маларах та заявка йышӑннӑ пулнӑ. 2024 ҫулта дзюдо залне те, спорт шкулӗн администраци ҫуртне те юсама палӑртаҫҫӗ. Йышӑну пӳлӗмӗнче Олег Николаев тӑватӑ ыйтӑва пӑхса тухрӗ. Кашни килекен тулли хурава тивӗҫрӗ. Юлия Адюкова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев, Чӑваш Ен, наци телевиденийӗ. Саккунсене алӑ ҫинчи пилӗк пӳрне пек пӗлеҫҫӗ. Ӗҫе ӑнланса тӗплӗн пурнӑҫлаҫҫӗ, ыттисен ирӗкӗсене хӳтӗлеҫҫӗ. Ку йӑлтах юристсен тивӗҫӗ. Хӑйсен професси уявне вӗсем раштав уйӑхӗн 3-мӗшӗнче паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑваш Енри юридици тытӑмӗн ӗҫченӗсене республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Юристсен кунне Раҫҫейре 2008-мӗш ҫултанпа паллӑ тӑваҫҫӗ. Шӑпах ҫак кун 1864-мӗш ҫулта суд реформине никӗслекен уставсемпе актсене йышӑннӑ. Ку уявӑн хӑйне евӗрлӗхӗ те пур. Вӑл судьясене, нотариуссене, адвокатсене, прокурорсене те пӗрлештерет. Вӗсем те куллен ҫӗр-ҫӗр ыйтӑва татса параҫҫӗ, пӗтӗм тӗлте тӗрӗслӗх пултӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра ятарлӑ ҫар операцийӗнче хутшӑнакансене тата вӗсен ҫемйисене те юристсен пулӑшӑвӗ кирлӗ. Саккуна лайӑх пӗлекенсем пурне те пулӑшаҫҫӗ, йывӑрлӑхсенче тӳрӗ ҫул тупаҫҫӗ. Юристсен кунне тата Раҫҫей Федерацийӗн Конституцине йышӑннӑранпа 30 ҫул ҫитнине халалланӑ уявра Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев пархатарлӑ та курӑмлӑ ӗҫ туса пыракан хастарсене чысларӗ, тӑрӑшулӑхшӑн тав турӗ, ӑнӑҫу сунчӗ. Виҫҫӗмӗш стройтрест республикӑра ҫурт ҫӗклекен чи аслӑ пӗрлешӳ шутланать. Вӑл 55 ҫул пурӑнмалли вырӑн тӗлӗшӗнчен йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗскерсене пулӑшать. Сумлӑ ҫавра ҫулпа компани ӗҫченӗсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Уяв республикӑри оперӑпа балет театрӗнче иртрӗ. 55 ҫулта пӗрлешӳ 1250 ытла объект хӑпартнӑ. Вӗсен шутӗнче нумай хваттерлӗ ҫуртсем те, шкулсемпе ача сачӗсем те, сыватмӑшсемпе предприятисем те. Республикӑн тӗп хулинче ҫеҫ мар, Канашпа Ҫӗмӗрлере те чылай ҫурт ҫӗкленӗ. Компани тӗрлӗ программӑпа та ӗҫлет. Чи пахи вара юхӑннисен йышне кӗнӗ ҫуртсенче пурӑннӑскерсене хӑтлӑ хваттерпе тивӗҫтерни. Унсӑр пуҫне тӑлӑха тӑрса юлнӑскерсене питӗ пысӑк пулӑшу парать. Пӗрлешӳ тӑрӑшнипе республикӑри ҫӗршер ҫемье илемлӗ ҫуртра пурӑнать. 90-мӗш ҫулсенче ултавҫӑсен авӑрне лекнӗ ҫынсен ҫивӗч ыйтӑвне татса парас яваплӑха та хӑйсем ҫине илнӗ. Компани ӗҫченӗсем пая кӗнӗ 13 хваттер туянакана пулӑшаҫҫӗ. Раҫҫейӗн ҫӗнӗ регионӗсенче те ҫуртсем хӑпартаҫҫӗ ҫур ӗмӗр ытла строительство тытӑмӗнче ӗҫлекенсем. Татьяна Матросова, Андрей Воронин, Чӑваш Ен, наци телевиденийӗ. Ҫын хушнипе мар, чӗре ыйтнипе пулӑшаҫҫӗ. Шупашкарта ырӑлӑх форумӗ тата Чӑваш Республикинчи ҫамрӑксен политикинчи экотытӑм, унти лару-тӑру тата аталану ятпа стратеги сессийӗ иртрӗ. Яш-кӗрӗм ыйтӑвӗсене тата хальхи вӑхӑтра пысӑк кӑсӑкланупа палӑракан туртӑмсене ҫавра сӗтелсем тавра сӳтсе яврӗҫ. Ҫамрӑксен юхӑмӗсен ертӳҫисем, яш-кӗрӗмпе ӗҫлекен муниципалитет пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи канашҫӑсем, республикӑри аслӑ тата профессиллӗ пӗлӳ паракан учрежденисенче вӗренекенсем, ӗҫлекен ҫамрӑксем, волонтерсем Шупашкар-Арена кермене пуҫтарӑннӑ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх 2018-мӗш ҫултанпа вӗсем ырӑлӑх форумӗнче пухӑнса секцисем йӗркелеҫҫӗ, хӑйсен кӑмӑлне пӗр шухӑшлисене парнелеҫҫӗ. Лариса Мышева кӗмӗл волонтерсен юхӑмӗнче тӑрӑшать. Кинемейсемпе пӗрле вӑл салтаксене те, ачасене те, йывӑрлӑха лекнисене те тӗрев кӳрет. Хальхи вӑхӑтра аслӑ ӑрурисем хӳтӗлевҫӗсем валли курӑнмалла мар тӑвакан хатӗрсем ҫыхаҫҫӗ. Кӑҫта мӗнле уяв, кӑҫта мӗнле форум пулать, эпир хамӑр станока йӑтатпӑр та чупатпӑр, ыттисене вӗрентес-ха тетпӗр. Ак ҫак кунсенче пулчӗ хула администрацинче волонтер кунне паллӑ турӑмӑр. Ҫамрӑксене вӗрентесшӗн эпир. Хамӑр пӗлетпӗр-ха, ҫамрӑксем те вӗренччӗр тетпӗр. Ҫамрӑксен сасси пуҫлӑхсем патне ҫиттӗр, вӗсен шухӑшӗсене пурнӑҫа кӗртес, хӑйсене те патшалӑх тата муниципалитет ертӳлӗхӗн ӗҫне явӑҫтарас тесе тивӗҫлӗн ӗҫленине республика ертӳҫи Олег Николаев палӑртрӗ. Чи хастаррисем хисеп, тав хучӗсене тивӗҫрӗҫ. Вӗсен шутӗнче шур халатлӑ волонтер Татьяна Каратаева та. Волонтер медиксемпе эпӗ 1 сентябрьте паллашрӑм. День знаний пулнӑ чухне эпӗ куртӑм мӗнле савӑнӑҫлӑ, мӗнле чӑнкӑ ҫынсем, мӗнле ырӑ ӗҫ вӗсем тӑваҫҫӗ пирӗн республикӑра. Пирӗн организацие нумай ҫынсем хутшӑнаҫҫӗ. Ҫамрӑк первокурсниксем пирӗн патне килеҫҫӗ вӗсем. Вӗсене эпир вӗрентетпӗр, пулӑшатпӑр пирӗн ӗҫре, пулӑшатпӑр вӗренӳре. Стратеги сессийӗн тӗп модераторӗ Ҫамрӑксен институчӗн директорӗ Николай Бажитов пулчӗ. Вӑл Чӑваш Республикинчи ҫамрӑксен политикин ӗҫне йӗркелесе пырассипе ҫыхӑннӑ тӗрӗслев ҫинчен сӑмах пуҫарчӗ. Юлия Адюкова, Дмитрий Ковалев, Виктор Степанов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗнче Чӑваш Енре чылай ӗҫ-пуҫ пурнӑҫланать. Сӑмахран, республикӑра тӗрлӗ акци йӗркелеҫҫӗ. Вӗсенчен пӗрне ачасене хӳтӗлемелли кунта пуҫларӗҫ. Аслисем ачасене акци ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа раштавӑн пӗрремӗшӗччен пычӗ. Ӑна ачалӑх ячӗпе ачалӑхшӑн ырӑ кӑмӑллӑх марафон шайӗнче ирттерчӗҫ. Аслисем ачасене ырӑ кӑмӑллӑх акцие республикӑри пур муниципалитетра та йӗркелерӗҫ. Унта предприятисем, пӗрлешӳсем, депутатсем, ҫамрӑксем, волонтерсем, хастар ҫынсем хутшӑнчӗҫ. Мӗнле объект хута ярассине кашни муниципаллӑ округ хӑй татса панӑ. Куславкка тӑрӑхӗнче, сӑмахран, 1 миллион тенкӗ пуҫтарса хоккей курупкине тӑваҫҫӗ. Спортӑн хӗллехи тӗсӗсене аталантарма ӑнтӑлаҫҫӗ кунта. Сӗнтӗрвӑррисем укҫапа тилӗ кӳлепине ӑсталанӑ. Ӑна хулари «Водник» стадионта вырнаҫтарнӑ. Вӑрмарсем туризма тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ачасен пултарулӑх ҫуртне 100 000 тенкӗлӗх сертификат парнеленӗ. Пӗлтӗр эпир 230 000 тенкӗ пуҫтартӑмӑр. Ҫак укҫапа ачасем валли урамра сцена вырнаҫтартӑмӑр. Ҫак акцие питӗ кирлӗ тесех шутлатпӑр. Кӑҫал Патӑрьелсем лазерпа пемелли тир уҫнӑ. Вӑрнар тӑрӑхӗнчи салтак тӳми 3-мӗш ача садӗнче агролаборатори ӗҫлет. Етӗрнесем вулавӑша илемлӗ литературӑпа пуянлатнӑ. Кӗҫӗн классенче вӗренекенсем валли 200 000 тенкӗлӗх 357 кӗнеке туяннӑ. Ҫӗмӗрле хулинче шкулсенчи музейсемпе театрсене аталантарма 155 000 тенкӗлӗх наци тумӗсене илнӗ. Акцинче пӗтӗмпе 6 миллион тенкӗ пухнӑ. Ку иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан 35% ытларах. Чӑваш Республикин тӗп хулинче ҫыхӑну мелӗсен ӑсти конкурсӑн финалӗ иртрӗ. Тӳресем унта 655 заявкӑран 29 регионти 50 хутшӑнакана суйласа илнӗ. Ӑмӑртура тупӑшма тивӗҫлисен общественноҫпа ӗҫлессипе ҫыхӑннӑ пӗлӗвне тест ыйтӑвӗсене хуравласа кӑтартмалла пулнӑ. Ҫавӑн пекех массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тата социаллӑ тетелсенче организацине миҫе хутчен асӑнни те шута илнӗ. Ҫыхӑну мелӗсен ӑсти ята кам тивӗҫрӗ? Хуравӗ черетлӗ сюжетра. Халӑхпа ӗҫлекен ӑстан пуласлӑхӗ пур-и? Шӑпах ҫак ыйтупа тавлашрӗҫ те финала тухнисемпе экспертсем. Тавлашмалли вара кунта чӑнах та чылай. Пурнӑҫ улшӑнса пырать, регионта кадрсем ҫитмеҫҫӗ. Кунта ирӗксӗрех ҫыхӑну мелӗн ӑсти мӗнле пулмалла ыйту сиксе тухать. Экспертсен шухӑшӗпе вӗсен яланах шыравра пулмалла, кашни кун ҫӗннине ӑша хывмалла. Конкурс та ку енчен специалистсене пулӑшмалла. Ҫак ӑмӑртурах пӗрлехи меслетсене шутласа кӑлармалла. Самана таппипе тан пырасси вӗсен тӗп тивӗҫӗ. Пӗр утӑм маларах пулни вара тата пахарах. Чӑн-чӑн пресс-секретарь ҫаврӑнӑҫуллӑ, кӑштах чӑрсӑр, анлӑ тавра курӑмлӑ пулмалла. Хӑйӗн тытӑмӗнче вара тарӑн пӗлӳ кирлӗ. Анчах та чылай ҫӗрте кун пек мар. Экспертсем регионсенче ку ӗҫ хавшакрах пулнине палӑртаҫҫӗ. Ҫыхӑну мелӗсен ӑсти конкурс шӑпах специалистсен шайне ӳстермелле те. Ӑмӑртура ҫӗнӗ пӗлӳ илме, пӗр-пӗрин опычӗпе паллашма май пулчӗ. Республика чысне конкурсра 4 ӑста хӳтӗлерӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене 3 номинаципе палӑртрӗҫ. Патшалӑх управленийӗнче тӑрӑшакансен йышӗнче Саратов облаҫӗнчи Татьяна Плющева ҫӗнтерчӗ. Вырӑнти хӑй тытӑмлӑхӗнче тата предприятисемпе пӗрлешӳсенче ӗҫлекенсен шутӗнче Тутар Республикинчи Аделя Галеевӑпа Диляра Галеева пӗрремӗшсем. Алексей Зотиков, Анна Цинтовская, Юрий Марков, Чӑваш Ен, наци телевиденийӗ. Хӗлле чылай ҫыннӑн чун киленӗҫӗ пур. Пӗрисем пӑр шӑнсан пулӑ тытма каяҫҫӗ, теприсем юр ҫусан уҫӑ сывлӑшпа сывлама сунара ҫул тытаҫҫӗ. Ҫапах кашни япалан йӗрки пур. Ҫут ҫанталӑкпа туслисем ҫав вӑхӑтрах сӑтӑр тума та пултараҫҫӗ. Ҫакна тытса чарас тесе ятарлӑ ӗҫченсем тӗрӗслеве тухаҫҫӗ. Вӑрмана пӑшал ҫакса килекенсем чӗр чунсене тытнисӗр пуҫне вӗсене капкӑнсемпе асаплантарса вӗлерекенсем те пур. Ҫакнашкал усал сунарҫӑсене тупса палӑртас тӗллевпе кӑҫал раштав уйӑхӗн пӗрремӗш тӗлне 2100 рейд ирттернӗ. Ҫут ҫанталӑка упракансем кашни кун вӑрмансене сыхлаҫҫӗ. 11 уйӑхра 86 хут сунарҫӑсем йӗркене пӑхӑнманнине ҫирӗплетнӗ. Чи анлӑ сарӑлни – сунара кайма ирӗк паракан документ ҫукки. Сӑмах май, ӑна патшалӑх пулӑшӑвӗсем портал урлӑ йӗркелеме пулать. Ҫавӑн пекех пӑшала кирлӗ пек йӑтса ҫӳременни, чӗр чуна илӗртекен капкӑнсемпе усӑ курни тӗл пулать. Инспекторсем вӑрманта пурӑнакансен 78 виллине палӑртнӑ. Нумайрах чухне пӑшисем, вӗсем хӗрӗхӗн. Вӗсенчен 30-ӑшӗ ҫул ҫинчи аварисенче вилнӗ. Палӑртса хӑвармалла, хальхи вӑхӑтра хир сыснисемпе качакисене, тилӗсене, мулкачсене, кашкӑрсене тытма ирӗк пур. Чӑваш автономийӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалласа ӑна пӗрремӗш хут ирттернӗччӗ. Сӑмах пӗтӗм тӗнчере иртекен ентешсен ҫӑлтӑрлӑхӗ фестиваль ҫинчен пырать. Кӑҫал та Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче 4-мӗш хут юрӑ-кӗвӗ ӑстисем пухӑнчӗҫ. Вӗсем куракансене мӗнпе тӗлӗнтерӗҫ-ши? Тӗплӗнрех малалла. Республикӑри симфони капелли чӳк уйӑхӗнче кӑна тӗрлӗ тӑрӑхри халӑх умне 23 концерт кӑларма пултарнӑ. 125 ҫын юрӑ-кӗвӗ тӗнчипе ҫынсене паллаштарать. Вӗсем ывӑннине пӗлтермеҫҫӗ. Вӑхӑт ҫук тесе каланине те нихҫан илтмен, палӑртать капеллӑн тӗп дирижерӗ Морис Яклашкин. Унӑн вӗренекенӗсемпе мухтанмалӑх пур. Мускаври тӗп пирӗн театр, тӗп театр. Унта Михаил чӑваш хӗрачи Урмар районӗнче ҫуралнӑ. Мускав консерваторине пӗтернӗ, унта аспирантура. Сӗрме купӑс ҫӗтӗппӗр ӗнтӗ чӑвашла, скрипачка теместпӗр. Вӑл вит-ха питӗ тарават маттур хӗрача. Пӗрмаях мана калать. Он сказать, выляр-ха тепӗр хут. Пӗтӗм тӗнчере 4-мӗш хут иртекен ентешсен ҫӑлтӑрлӑхӗ фестиваль республикӑра ҫуралса ӳснӗ пултаруллӑ ҫынсене те пӗрлештерет. Тӗнче тӑрӑх саланнӑскерсем халӗ Чӑваш Енре пурӑнакансене савӑнтарма хатӗрленеҫҫӗ. Вӗсем куракансене ют ҫӗршыв, вырӑс тата чӑваш паллӑ композиторӗсен хайлавӗсемпе тӗлӗнтерӗҫ. Чӗнес килет пурне те. Пире сума суса, пирӗн ӗҫе хак парса, пирӗн солистсене, мухтавлӑ солистсене хисеплесе тархасшӑн пурне те, пирӗн районта пурӑнакансене те, хулара пурӑнакансене те пурне те, хамӑр тӗп хулара Шупашкарта пурӑнакансене те Пурне те хисеплесе чӗнетпӗр пирӗн концерта килсе курмашкӑн. Кашни ҫул Чӑваш Енри симфони капелли куракана ҫӗнӗлӗхсемпе тӗлӗнтерме тӑрӑшать. Вӗсем кӑҫал та пулаҫҫӗ. Пирӗн концертсене, концерта хутшӑнакансем, пирӗн солистсем, килнӗ солистсем хайлавӗнче ҫавӑн пек каларӗҫ, хайлавӗнче эпир концертсем вылясшӑн. Вӗсем шучӗ калавӗҫ-ха 7 концерт. Уяв концерчӗ раштав уйӑхӗн 11-мӗш тата 12-мӗшӗсенче Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче 18 сехет те 30 минутра пуҫланать. Билетсене капелла пӑнчӑ.ру сайтра е 62 10 64 хисеппе шӑнкӑравласа туянма пулать. Пушкин карттипе те концерта лекме май пур. Татьяна Матросова, Надежда Морозова, Павел Редков, Чӑваш Ен, наци телевиденийӗ. Раштав уйӑхӗн 8-мӗшӗнче Чӑваш Ен наци телевиденийӗ 18 сехет ҫурӑра хоккей матчне тӳрӗ эфирта кӑтартать. Ҫавна май эрне хыпарсен кӑларӑмӗ вӑл вӗҫленсен тин 21 сехетре пуҫланать. Республикӑри «Сокол» хоккей клубӗ Шупашкар арена пӑр керменӗнче 2 вӑйӑ ирттерет. Эрне кун 18 сехетте 30 минутра, шӑматкун 13 сехетре. Чӑваш хастарӗсем Хӗвел тухӑҫ ушкӑнӗнче 2-мӗш вырӑнта вырнаҫнӑ Киров облаҫӗнчи Олимпия ушкӑнпа вӑй виҫӗҫ. Хоккей матчӗсене тӳлевсӗрех кӗрсе курма пулать. Ку пирӗн юлашки хыпар пулчӗ. Ҫакӑнпа эпӗ Анастасия Сидорова сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.